Das erleben wir jeden Tag. Ça, nous l'expérimentons chaque jour. Das erleben wir. Ça, nous l'expérimentons. Auch in Kleinigkeiten Or, même dans les toutes petites choses, lassen wir uns sehr oft von der Böse überwunden. nous laissons dominer par le mal. Und das verändert unser Verhalten. Et ça change notre comportement. Aber der Apostel Paulus, der sagt hier, Mais l'apôtre Paul dit, lass dich nicht vom Bösen überwinden. ne te laisse pas dominer par le mal. Lass dich nicht vom Bösen überwinden. Ne te laisse pas dominer, ne te laisse pas vaincre par le mal. Lass dich nicht vom Bösen überwinden. Ne te laisse pas vaincre par le mal, Sondern Mais- überwinde das Böse mais surmonte le mal durch das Gute. par le bien. Halleluja. Alléluia. Überwinde das Böse Surmonte le mal durch das Gute. par le bien. Durch das Gute. Par le bien. Wir sollen lernen, das Gute zu tun. Nous devons apprendre à faire le bien. Hat nicht hier gesagt, wir überwinden das Böse durch Gebet oder so. Il n'a pas dit qu'on va surmonter le mal par la prière, hein? Oder durch irgendwelche Lächeln und so. Nein. Ou même par des sourires flatteurs. Hat gleich am Anfang gesagt, Il a dit dès le départ, Vers 9, verset 9, täusch nicht nur vor, andere zu lieben, sondern lieb sie wirklich. que la charité soit sans hypocrisie. Hasst alles Böse und stellt euch auf die Seite des Guten. Ayez le mal en horreur. Liebt einander mit aufrichtiger Zuneigung und habt Freude daran, euch gegenseitig Achtung zu erweisen. Soyez pleins d'affection les uns pour les autres, usez de persévérance, prévenance réciproque. Dass es nicht nur eine oberflächliche Sache ist. Ce n'est pas juste quelque chose de léger, de superficiel. Das Gute zu tun, Faire le bien, es ist etwas, was von dir Kraft verlangt. ça demande beaucoup de force de ton côté. Halleluja. Alléluia. Das Gute zu tun, Faire le bien es verlangt von dir Kraft. demande beaucoup de force de Es toi. verlangt von dir Disziplin. Ça demande beaucoup de discipline. Dass du dich selber Que entscheidest. toi-même tu te décides. Ich möchte das Gute Je tun. veux faire le bien. Es wurde mir das Böse On getan, m'a fait du mal, aber ich entscheide mais mich je me bewusst, décide das consciemment Gute zu de tun. faire le bien. Das wird dir auch wehtun. Ça va te faire du mal. In dem Moment, wo du daran denkst, Au das moment où Gute tu zu tun, penses à ça, in dem Moment, wo du denkst, das Gute zu tun, au moment où tu penses faire du bien, tut es dir erstmal weh. ça te fait du mal. Aber wenn es dir wehtut, Mais si ça te fait du mal, weil du das Gute tun parce möchtest, que tu veux faire le bien, ich möchte dich ermutigen, je veux t'encourager, da hast du den Schlüssel. tu as la clé. Da hast du den Tu as la Schlüssel. clé. Wenn du merkst, Si tu remarques, warum soll ich ihm sagen, ich liebe ihn, pourquoi je dois lui dire que je l'aime? obwohl mir so wehgetan Pourtant, il hat? m'a fait tellement du mal. Und du denkst daran, soll ich das ihm sagen? Tu penses, ah, je dois lui dire ça. Und während du das denkst, Pendant que tu penses, es tut dir weh. ça me im fait Herzen. du mal. Ich möchte dir sagen, Je veux te dire, das ist gerade der Schlüssel. c'est exactement la clé. Nimm dir Mut, Prends ton courage, steh auf, lève-toi, tu das Gute, fais le bien, tu das fais le Gute, bien, tu das fais le Gute. bien. Man hat dir On t'a wehgetan. fait du mal, Du hast das Gutes getan. tu as fait du bien. Man hat dir mit Böse Mais tu geantwortet. as encaissé le mal en Ich contrepartie. möchte dir Je sagen, veux te dire, mit dem Bösen darfst du nicht antworten. tu ne dois jamais réagir par le mal. Antwortet mit dem Guten. Réagis avec le bien. Halleluja. Alléluia. Das tut uns weh. Ça nous fait du mal. Aber das ist die Lösung vom Mais c'est la Heilung. solution de la guérison. Das ist die Lösung vom C'est la Heilung. solution de la guérison.